Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi jadid, bi subscribe. Mi ji̱ ram mi jadid, bi jɛ nyuak bä kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Lɛr mal ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, Ethiopia kɛnɛ kumɛ South Sudan. Kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ Ethiopia tëëkɛ lär mi ca lat kɛ kui̱diɛn. Ci kɛn lat ɣöö cikɛ mat kɛ kui̱ duɔ̱m mi ba lat mi la highway kiɛ duɔ̱m mi jiɛn kä South Sudan mi ben kä Ethiopia. Nyi lɛr banɛ wä rɛydɛ. Ci kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ Ethiopia warɛgani tha̱a̱ny kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱p mi ba la̱t mi tuum South Sudan kɛnɛ Ethiopia. Ci kuäär ni Kiir kɛnɛ Finance Minister kä South Sudan mi cɔal i̱ Doctor Dier Tong Ŋɔr, cikɛ warɛga mɔ tha̱a̱ny kɛnɛ kuäärä rɛwdɛ kä muktäb yio̱o̱ni kä Ethiopia mi cɔal Eyob Tekalign kä Ethiopia. Ca lat kuäär South Sudan ni Salva Kiir ɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ca tha̱a̱ny kɛ ji̱ Ethiopia a duɔ̱ɔ̱p mi bi kɛn kumɛ ni da̱ŋ rɛw luäk kɛ kui̱ nyagathä mɛn ba la̱a̱t tin kɔn tin go̱o̱r kɛ wa nyinkiɛn wa kɔak pek Ethiopia kɛnɛ la̱a̱t tin kɔn go̱o̱r jɛ wa nyinkiɛn wa kä kɔak kä South Sudan. Bɛ cu wä gua̱a̱k kɛ kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bɛ naath diaal ja̱ jäl kam ni kiɛn ce̱tkɛ mɛn ca lat. Ci kɛn ɛmɔ ci kɛn ɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ɛ di̱i̱t ɛmɔ mi jiɛn ni kä South Sudan ben kä Ethiopia. Ca lat ɛn ɣöö ba jɛ la̱t lät kɛ ɣöö dee petroleum kiɛ liɛth ɛndan ɛn ja̱a̱l kɛ rɛy wec kä South Sudan dee jɛ bi lak bä kä Ethiopia. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛndan dee naŋ kä Djibouti kä port ɛn gua̱a̱th ɛndan la lith la wɛ lak kä thi̱n ɛŋudɛ ka̱n ɛn kɔak. Ci South Sudan kɛnɛ Ethiopia cikɛ ruac ɛmɔ, ma ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ yan piny ɛ lo̱o̱ ba jɛ la̱t lät cikɛ mɛn ŋäc kɔn ɣöö to duɔ̱ɔ̱p ca jɛ tok ɛ lo̱o̱ ja̱ lät ɛn tämɛ duɔ̱ɔ̱p mi kut kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ Ethiopia kukɛ tuɔɔm. Mi ji̱ ram jadid bi cu subscribe kiɛ bi nyuak bä kɛ ni ri kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.